Kōtkōt jilōm ukōj ṇa in lik, jiri jiri ṃaan jirjir, wewe jirjir we. Iọkwe. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn mour, ejmour, kajoor, jeraaṃṃan im aenōṃṃan. Kein karuo, kile ro dien kileer. Ṃoktata ñan ṃanit eo. Kile irooj im lerooj ro aer aelōñ in Mājro in. Āinwōt Lerooj Esther Zedkaia, Lerooj Takbar Ishiguro, Lerooj Maria Joash, im Irooj Walter Lailam. Kile ñan aolep aḷap ro aō 17 ilo Rita, jān ṃaan tūr ñan ṃaan aoej. Kile ñan kien eo eoḷap, āinwōt His Excellency President David Kabua, First Lady Ginger Kabua, Speaker Kenneth Kedi, kōrā eo karijeran, Vice Speaker Peterson Jibas, im kōrā eo karijeran. Ikōṇaan barāinwōt leḷọk aō kile im kautiej ñan minister ro an ministry ko kajjojo, kab barāinwōt senator ro im ro karijeraer. Juon aō naan in kile ejenoḷọk ñan senator ro aō ḷalem ñan Nitijeḷā eo, jān Mājro in ñan Nitijeḷā eo. Ikōṇaan kile im kaṃṃoolol er kōn jerbal kein aer reṃṃan ñan kōj armej in Mājro through kien eo ad ej local government eo ak Mājro Atoll Local Government eo. Ikōṇaan barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt im kile kien eo an aelōñ in, āinwōt Honorable Mayor Ladie N. Jack, im kōrā eo karijeran Francis Ridop Jack, im naan in kile ñan executive ro kab ro karijeraer, im barāinwōt councilman kab councilwoman ro im ro karijeraer. Juon aō kile ejenoḷọk ñan councilman ro aō ruo jān bukwōn in Rita, rej Councilman Ronnie Lakabung kab Councilman Arlington Tibon. Kile eo ejenoḷọk ñan rikaki ro kab kōrā in rikaki ro kajjojo ilo eklejia ko kajjojo ilowaan Ṃajeḷ in kab barāinwōt ilikin Ṃajeḷ in. Juon aō kile ejenoḷọk ñan rikaki ro kab kōrā in rikaki ro ilo kajjojo eklejia ko ilo bukwōn in Rita. Im kwōj jab baj ba wōt koṃ aolep ri-vote in Rita im ro rej jukjuk im amṇak ilo bukwōn in Rita jān eo edik ñan eo erūttotata. Anij ṃokta, Rita tokālik, im ña im baaṃle eo aō āliktata. Eta in enjeṇ Kaija, juon iaan ro rej jibadek jea ko ruo repeḷḷọk ilo Rita Ward. Ña ij nejin late Jisam Kaija im late Wina Kaija. Etan jowi eo an jema ej Rilujen Namo. Im etan jowi eo an jinō ej Ritōbaal. Aelōñ eo an jema ej Mājro. Im aelōñ ko an jinō rej Mājej, Aelok, Iturōk, Likiep im Kabwellep. Ewōr jimjuon kōmjeañ nejin rūtto rein, emān ḷaddik im jilu leddik. Ña ij kein kajiljino nejin jinō im jema. Ña ij juon ḷaddik in Mājro, Rita, wāto eṇ rej ba Teroñ wāto. Ḷotak ilo Mājro, dik im rūttoḷọk ilo bukwōn in Rita, im ewōr 37 iiō in aō jokwe ilo Rita. Kōn men in, ij ḷōmṇak etōreen kiiō ñan aō ukōt bōkā eo ñan irooj im aḷap im aolep armej in Rita. Eḷaññe koṃ naaj kajijet eō ilo juon iaan jea kein. Ejjab unin aō jibadek jea kein ñan juṃae jerbal ko an councilman ro bwe eḷap aer eṃṃan. Ak ñan wōt kōṃanṃaniḷọk im kōḷapiḷọk eḷaññe koṃ naaj kajijet ke āinwōt juon ami ri-jilōk. Iṃōṇōṇō in jerbal ñan koṃ, im iṃōṇōṇō in jerbal ippān kajjojo armej in Rita, jekdọọn kwōj jān aelōñ ta, ak ñe kwōj jokwe ilo Rita, inaaj jerbal ippaṃ. Jekdọọn dik ak rūtto, ak inaaj kate jerbal ñan koṃ. Inaaj kate jerbal ippān doulul ko kajjojo, kabuñ ko kajjojo, ilo bukwōn in adwōj ñan eṃṃanḷọk eo, im inaaj jerbal ilo tiljek, jiṃwe, im ṃool, im ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Āinwōt aō kar ba ṃaanḷọk, leḷọk kile im kaṃṃoolol ñan kien eo an aelōñ in im councilman ro ruo bwe eḷap ijo raar kōṃṃane ñan kōj armej in Rita. Iban wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan aō kalliṃur ñan koṃ kōn jabdewōt jerbal bwe remaroñ ettōr im jab tōprak, ak inaaj kate jerbal ippān Mājro ettōr local government eo im mayor eo bwe en tōprak kōttōpar kein aō ñan eṃṃanḷọk eo an Rita kab armej ro ie. Inaaj kate bwe en wōr juon community center ekoba iṃōn rūtto ak old age ro im kajjioñ jerbal ippān taktō im nurse ro ren jibadektok rūtto rein ilo naaj community center in ñan kōṃṃan check up ko ippāer ñan lale nañinmej ko aer. Inaaj bar kate bwe in jerbal ippān kien eo kab jikin ājmour eo bwe Rita en erreoḷọk im ājmourḷọk, bwe erreo eo ej ājmour eo. Inaaj kate jerbal ippān kajjojo sport club ko ilo Rita ñan kōṃṃan league ak tournament ko ñan kājmourur im kōṃad jọdikrur ko jān aer kōṃṃani men ko renana im bwe en dikḷọk non-communicable disease ko. Inaaj bar kate im bar jerbal ippān jikin ājmour eo im Mājro Atoll Local Government eo ñan loloorjake iaḷ ñan baaṃle ko reṃōjṇọ peier ñan jibadekḷọk jikin ājmour eo im taktō. Inaaj bar kate jerbal ippān police force eo ñan kakankanḷọk jerbal in curfew bwe raan kein jeḷak lale eḷap an ajri ro ilaḷ in 18 itoitak ālikin 10 awa. Im bar lale ṃōn wia ko rej wiakake dān in kadek ālikin awa. Im men eo eaorōktata im inaaj lukkuun kate eō ej bwe in jerbal ippān kajjojo rikaki an kajjojo eklejia ñan aer lelōñḷọk armej in Rita ilo jar ko aer. Elōñ bar jet kōttōpar ko im inaaj kate eō jerbal ippān opiij ko kajjojo an kien eo ioḷap kab local government eo bwe ren tōprak eḷaññe koṃ naaj kajijet eō. Ekwe, bubu wōt kwe, kōjro naaj jiṃor jerbal ippān doon ñan wōnṃaanḷọk eo an Rita. Āinwōt aō kar ba ṃaanḷọk ke iṃōṇōṇō in jerbal ñan irooj im aḷap ro an Rita. Āinwōt juon ḷaddik in Rita, dik im rūttoḷọk ilo Rita. 37 iiō in aō jokwe Rita im kwōj jab ba wōt ṃōṃō in Rita. Ñan kajeṃḷọk naan in jipij kein aō, ikōṇaan leḷọk aō naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ro rej ettōr ñan jea ko kajjojo an national government eo im local government ko kajjojo. Juon aō kōjeraaṃṃan ñan ri-jibadek ro ṃōtta ralitōk ñan bukwōn in Rita. Wa ta eo eṃōkaj jān ḷaio eo, ebwilbwil iar in Rita. Ṃokta jān aō likūt mejatoto ṇe, kōṇaan leḷọk aō naan in kaṃṃoolol ñan ministry eo an MOCIA, radio station in ad V7AB, bwe remaroñ in kōtḷọk jen kwaḷọk jipij kein ad mejatoto. Bar juon alen, Anij ṃokta, Rita tokālik, im ña im baaṃle eo aō āliktata. Bar juon alen, ña ri-jibadek Hansen Kaija, bọọk eo aō ṇe bọọk nōṃba 7. Ñe kwōdike ekwe lewōj juon X, ak ñe eṃṃan ekwe lewōj juon check mark. Koṃ eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan Republic jidikdik in ad. Rekajjañaje eo nejin Ḷetao, ejja wōdwōd, edjeñ, edjeñ, edjeñjeñ, ñijirto, ñijirto, ñijir im kōbbōkake.